Da li ste znali da se iza današnjeg datuma, 5. avgusta, krije drevna i jeziva tajna o kojoj mediji i zvanični analitičari tek odnedavno počinju otvoreno da govore? Šta ako vam kažem da jedan jedini pogrešan potez u toku današnjeg dana prema starom verovanju može da vam navuče godine nesreće, finansijskog sloma i potpunog gubitka unutrašnjeg mira? Ko su bila tajanstvena bića u belom, koja prema predanju i dalje vrebaju na poljima tačno u podne? I kakva se nevina krvožednost krije iza zaboravljenih narodnih imena ovog praznika? Ostanite sa nama u narednim minutima, jer ćemo razmotriti detalje koji do sada nisu viđeni na jednom mestu. Dok analiziramo zabranjene rituale, svedočanstva i dogmatske spise koji bacaju potpuno novo svetlo na današnji praznik. Da li verujete u stara znamenja ili ih smatrate čistom praznovericom? Napišite odmah u komentarima vaše mišljenje. Podelite video sa svima koje znate kako biste ih upozorili na današnje rigorozne zabrane i obavezno ostavite like kako bi što veći broj ljudi saznalo istinu koja se vekovima prenosila s kolena na koleno. Napišite i da li vi poštujete neke običaje na današnji dan. Da li ste uopšte znali za ovaj praznik? Zapitajte se na trenutak. Da li znate šta se to krije u senci 5. avgusta? Što vaši preci nikada ne bi zaboravili, a što mi danas u vrtlogu savremenog života često previđamo? Danas je 5. avgust, dok većina od nas žuri na posao ili planira vikend. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici širom sveta čine spomen na svete mučenike Trofima, Teofila i 13 drugih stradalnika koji su sa njima podneli strahovite muke, ali i dan kada se u crkvenom kalendaru i narodnoj tradiciji ukršta duboko dogmatsko učenje sa prastarim mističnim običajima. U narodnom kalendaru ovaj dan slavimo sa posebnim poštovanjem. Slavimo svetog Trofima i svetog Teofila. Ne samo njih dvojicu, već i njihovu vernu družinu od još 13 mučenika. To je dan kada se u crkvama odzvanjaju molitve, a u sećanju naroda budi sećanje na hrabrost i žrtvu. 16 hrišćana predvođeni Trofimom i Teofilom odbili su da se poklone mrtvim idolima. Svojom krvlju prolivenom u Liki davne 308. godine po Hristovom rođenju, za vreme vladavine okrutnog cara Dioklecijana, posvjedočili su istini. Oni su, kako prenose drevni spisi, podneli kamenovanje, struganje oštrim gvožđem i lomljenje kolena, da bi ih na kraju izmučene, ali nepokolebljive, bacili u oganj. Ali oganj ih nije takao. Izašli su živi, a onda su mačem posečeni. Da bismo u potpunosti razumeli veličinu i teološki značaj ovog dana, moramo se vratiti u daleku 308. godinu nove ere, u doba vladavine rimskog cara Dioklecijana, koji ostaje zabeležen u istorijskim analima kao jedan od najsurovijih i najsistematičnijih progonitelja hrišćana. Područje drevne Likije postalo je poprište nepokolebljive vere, kada su lokalne vlasti, sprovodeći carski dekret, započele masovna hapšenja svih koji su odbijali da učestvuju u paganskim ritualima i prinose žrtve idolima. Naredbe su bile jasne. Crkve su rušene, svete knjige spaljivane, a vernicima je pod pretnjom najstrašnijih kazni bilo zabranjeno svako okupljanje na molitvama. U takvom okruženju Trofim, Teofil i 13 njihovih istomišljenika
javno su ispovedali veru u Hrista, potpuno svesni posljedica koje će uslediti. Istoričari i crkveni hroničari prenose da su mučitelji u nameri da slome njihov duh i primoraju ih na pokornost paganskim božanstvima primenili najsvirepije metode torture. Međutim, vidno unakažene i smrcvarene svetitelje mučitelji potom bacaju u razbuktalu vatru, ubeđeni da će plamen konačno uništiti njihova tela i njihovu veru. Tada se prema predanju koje čuva crkva dogodilo čudo nebeskih razmera. Božanska sila sačuvala je svih 15 mučenika potpuno netaknuti u sred ognjene stihije. Oni su iz vatre izašli živi, bez ikakvih opekotina, nastavljajući gromko da slave Hrista. Videvši da ih nikakva fizička tortura niti prirodna stihija ne može odvojiti od Boga, lokalne i rimske sudije su odustale od daljeg mučenja i donele konačnu presudu. Na taj način oni su 308. godine u Likiji primili nepropadljiv venac slave u Carstvu nebeskom. U crkvenom bogosluženju ovaj podvig se veliče kroz tropar 4. glasa koji glasi: Mučenici tvoji, Gospode, u stradanju svome su primili nepropadljivi venac od tebe, Boga našega, jer imajući pomoć tvoju mučitelje pobediše, a razoriše i nemoćnu drskost demoni. Njihovim molitvama spas duše naše. Amin. Ova molitva koja se i danas izgovara naglašava verovanje da odanost istini ruši svaku lažnu moć i demonsku drskost. Pored mučenika Trofima i Teofila, na današnji dan pravoslavni svet proslavlja ukupno 16 mučenika, među kojima posebno mesto zauzima i sveštenomučenik Apolinarije. Mediji i crkveni izvori podsjećaju na detalje njegovog žitija, koji ga direktno povezuju sa našim prostorima. Apolinarije je bio lični učenik apostola Petra, poreklom iz Antiohije, koji ga je posavjetovao kao prvog episkopa u italijanskom gradu Raveni. Apolinarijevo delovanje pratile su zadivljujuće manifestacije vere. Svedočanstva govore da je uspeo da isceli sina, vojnika Irineja, od potpunog slepila, što je motivisalo čitavu tu vojsku da se podigne i primi hrišćanstvo. Ubrzo nakon toga iscelio je i teško bolesnu ženu, samog vojnog načelnika Ravene, preobrativši i njegov dom. U tom domu Apolinarije je živeo i propovedao punih 12 godina, neumorno krštavajući narod i šireći nauku evanđelja. I danas se u crkvama peva tropar: Mučenici tvoji, Gospode, u stradanju svome su primili nepropadljiv venac. A da li znate zašto se u narodu ovaj praznik zove Trofim Besonik? Zato što je u narodu važilo verovanje: ko dugo spava, taj i dobra ne viđa. Ovo je bio dan kada se ustajalo pre zore, jer je posao na njivama bio najvažniji. Bilo je to vreme žetve, vreme kada se svaki sunčani sat iskoristi. Sećate li se one mudre: ko ne radi, taj neće jesti? Ovaj dan je i dan kalinika i malinika. Dok su muškarci krčili ledine i vezivali snopove, žene i deca išli su u šumu. Zašto baš 5. avgust? Zato što su tada, po verovanju naših predaka, maline i viburnuma imali najveću moć. Brali su se i za svežu upotrebu, ali i za zimnicu.
Verovalo se da će čuvati dom od zlih duhova. Međutim, postojale su i stroge zabrane, šta to nikako nije smelo da se radi. Najveći greh je bio biti lenj i previše spavati. To je moglo da navuče siromaštvo na čitavo domaćinstvo. A znate li da li se na današnji dan, kada se brala viburnuma, nisu smele seći grane, jer bi to donelo nesreću u porodicu. Također jesti sirovu viburnuma smatralo se lošim znakom, jer njena gorčina, kako se verovalo, donosi svađu. Postoji još jedan danas zaboravljen običaj. Pekli su se kolači sa malinama i kalinom. Verovalo se da će neudate devojke, kada probaju kolač, saznati kakva ih ljubav čeka, slatka ili gorka. A šta nam priroda govori ove godine? Naši stari su pažljivo posmatrali znake. Ako su golubovi se sakrili u gnezda, to je značilo da se sprema lošije vreme. Ako su se pauci mrežasti prema severu, najavljuju hladnoću, a ako su pružali ka jugu, toplina će potrajati. Suočavajuća sova najavljivala je hladnoću. Verovali se da oni koji su rođeni na današnji dan, poput Ujedinjenih Arapskih Emirata, Andreja, Vitalija, Trofima i Fjodora, imaju bogatu nemaštu, kao da su rođeni organizatori. Na današnji dan se i veruje da su snovi proročki. San o bobičastom voću značio je napredak, a prazna korpa kućne probleme. Ovo je dan kada se sećamo i sveštenomučenika Apolinarija, učenika apostola Petra, koji je propovedao na našim prostorima i čije su mošti u Ravenu. Sveti Trofim i Teofil su podjednako da vera bez dela nije živa. Također zanimljiv je istorijski detalj koji govori o tome da se sam rimski car Vespazijan plašio da direktno naredi pogubljenje Apolinarija zbog straha od božanske odmazde i nebeskog gneva. Ipak, lokalni neznabošci, delujući mimo eksplicitne carske naredbe, napali su svetitelje i usmerili ga noževima. Njegove mošti i danas počivaju u čuvenoj crkvi posvećenoj njemu u Raveni. Također današnji 5. avgust vezuje se i za poštovanje čudotvorne ikone Majke Božije pod nazivom Svima žalosnima radost. Što ovog datuma daje posebnu duhovitu dubinu i utehu za sve koji se nalaze u telesnim i duševnim patnjama. Uporedo sa crkvenim kartonom u narodnoj tradiciji, 5. avgust nosi naziv Trofim Besonik. Razlog za ovako specifično ime leži u činjenici da se ovaj praznik poklopio sa samom prilikom poljoprivrednih radova, kada je nastupila najžešća borba za prinose. Početkom avgusta seljaci su kosili travu, žnjali zrelo žito, vezivali i prevozili snopove pod vedrim nebom. Svaki sunčani sat bio je od presudne važnosti, pa je dug san smatran luksuzom koji se nije mogao priuštiti. Generacijama su se prenosile narodne izreke poput dugo spavati znači ne vidjeti dobra, žnjati znači ne dremati, za dobrog zemljoradnika čak je i dan prekratak. Ipak, najdramatičniji deo narodnog verovanja, vezanih za Trofima Besonika, odnosi se na rigorozna pravila i opasnosti koje su vrevale tokom dana. Iako je rad bio imperativ, postojala je jedna stroga i neprikosnovena pauza.
Rad u polju tačno u podne bio je najstrože zabranjen. Predanja prenose da su se opasnosti podnevne vrućine povezale sa pojavom mističnih duhova povezanih pod imenom poludnice. One su opisivane kao izuzetno visoke devojke ili žene obučene u potpuno belu odeću, koje se pojavljuju na poljima i među usevima i u trenutku kada je sunce u svom najvećem zenitu. Prema narodnim verovanjima, poludnica je mogla da izazove naglu vrtoglavicu, nesanicu, pa čak i potpunu dezorijentaciju, koja bi radnike naterala da bez cilja lutaju po poljima dok ne kolabiraju od sunčanice. Zbog toga je podnevni odmor bio obavezan. Zaštitna maska. Drugo narodno ime ovog praznika, Kaliniki Maliniki, potiče od činjenice da su u ovom periodu šume i bašte obilovale zrelim malinama i plodovima kaline. Dok su odrasli muškarci u radno sposobne žene želi žito, stariji članovi domaćinstva i deca odlazili su u šumu radi berbe ovih plodova. Verovalo se da se bobice, ubačene upravo na današnji dan, posjeduje izuzetno lekovita svojstva i da predstavljaju najbolji prirodni lek protiv jesenje depresije, malaksalosti i teških prehlada. Međutim, i berba je imala svoja tajna i stroga pravila. Stariji su strogo zabranjivali pravljenje buke, vikanje ili psovanje u šumi tokom sakupljanja plodova i pečuraka. Postojao je duboko ukorenjeno uverenje da glasni tonovi i nepristojno ponašanje mogu da uplaše i razdvoje šumske duhove, usled čega bi se plodovi i bobice trenutno sakrili pred očima one osobe koja ne poštuje prirodu. Također izuzetno važno pravilo nalagalo je da se ubrane maline i kalina nikada ne smeju ostaviti neprerađene preko noći. Ostavljanje plodova nesortiranih smatralo se teškim prekršajem koji priziva finansijske gubitke i brzu propast uroda. Što se tiče same upotrebe plodova, maline su se jele sveže, sušile za čajeve ili su se od njih pravili džemovi, sokovi i nadevi za tradicionalne pite. Sa kalinom je situacija bila znatno drugačija. Početkom avgusta njeni plodovi su i dalje imali izrazito gorak ukus, pa su se retko konzumirali sirovi. Žene su ih sušile, parile, dugo krčkale i koristile za sosove, kisolje i lekovite napitke, dok su se kora i cvet upotrebljavali u narodnoj medicini. Samo drvo kaline imalo je duboko zaštitno, pa čak i magijsko značenje. Kalina se sadila u neposrednoj blizini kuće, jer se verovalo da ona deluje kao moćan štit koji čuva porodicu od nesreća, uroka i zlih duhovnih sila, odražavajući harmoniju među ukućanima. Često se mala grančica ili komad kore kaline držao iznad ulaznih vrata, pored prozora ili u dečijoj sobi kao talisman celovitosti doma. Posebno su zanimljivi običaji koje su praktikovale neudate devojke uoči i na sam dan praznika. One su pripremale pite napunjene nadevom od malina i kaline, koje bi potom pomešale i nasumično birale. Ukoliko bi devojka izabrala parče sa slatkim nadevom od maline, to se tumačilo kao pouzdan znak da je očekuje slatka, iskrena i uzajamna ljubav. Sa druge strane, ako bi joj zapalo parče za gorkim nadevom od kaline, to je bila opomena na neuzvraćena osjećanja.
Iza toga je proizašlo i direktno pravilo da se na ovaj dan ne smije jesti previše sirove kaline u izvornom obliku, jer se verovalo da njena gorčina može prizivati svađe i nesreću u emotivnim odnosima. Pored toga, lista striktnih zabrana na dan Trofima Besovnika izuzetno je opširna i do detalja precizirana. Analizirajući izvore dolazimo do spiska stvari koje danas niko ne bi trebalo da radi ukoliko želi da sačuva blagostanje. Prva osnovna zabrana jeste lenjost i prekomerno spavanje. Osoba koja prespava jutro na ovaj dan riskira da izgubi naklonost sudbine i da se suoči sa stalnim novčanim poteškoćama tokom cele godine. Odlazak na spavanje u toku dana strogo se izbjegavao, jer ne volimo da dnevna dremka na Trofima dovodi do hronične i dugotrajne nesanice. Strogo je zabranjeno probati džem iz prve serije koja se kuva na ovaj dan. Verovalo se da će celokupna tura ubrzo fermentisati i pokvariti se ukoliko se ovo pravilo prekrši. Lemljenje i sečenje grana kaline bez prave potrebe smatralo se velikim grehom koji donosi teške porodične nevolje i bolest. Iskazivanje pohlepe ili odbijanje pruženja pomoći onome koji je zatražio smatrano je direktnim prizivanjem siromaštva u dom. Također postojalo je pravilo da se prvi napravljeni džem ne deli sa potpunim strancima, kako se zajedno sa poslasticom ne bi poklonio i deo sopstvene porodične sreće. Umjesto toga na ovaj praznik se od rane zore radilo vredno, a domaćice su pekle pite i kolače od sira sa šumskim voćem, kojima su se čašćavali svi ukućani, rodbina i komšije, čime se u dom privlačilo zdravlje i izobilje. Meteorološka posmatranja i prirodna znamenja na ovaj dan, 5. avgusta, imali su ključnu ulogu za seljake koji su planirali da nastave žetvu. Pažljivo su se pratile zvezde, ptice i ponašanje insekata. Ako se večeras magla spusti tako nisko iznad crne zemlje, verovalo se da će naredni dan biti izuzetno vedar i topao. Ukoliko pred samu zoru zvezde sijaju neobično jakim sjajem, to je bio pouzdan znak da stiže kiša u naredna 2 do 3 dana. Kada se golub sakrije duboko u svoje gnezdo i ne izleće, to predočava dolazak oluje i lošeg vremena. Dugo i glasno hukanje orlovske sove u šumi ukazuje na naglo zahlađenje. Ako mravi već u ranim jutarnjim satima masovno napuštaju mravinjak, očekuje se suva, sunčana i pogodna klima za rad. Pauci su služili kao prirodni barometri. Ako paukovi mrežu smeravaju ka severu, to najavljuje pad temperature, dok mreža rastegnuta ka jugu govori da će se toplota zadržati još nekoliko dana. Pored toga, grmljavina bez kapi kiše tumačila se kao najava izuzetno suve jeseni. Ovaj datum nosi posebnu simboliku kada su u pitanju snovi viđeni u noći između 4. i 5. avgusta. Prema starim verovanjima ovi snovi se smatraju proročkim i nosiocima duboke simbolike. Sanjati da berete sočne plodove ili šetate kroz bogatu šumu punu darova najavljuje skori finansijski priliv, poslovni uspeh i duboko zdravlje. Nasuprot tome, vidjeti praznu korpu ili uvele cvetove označava sitnije kućne brige i prepreke koje se moraju rešavati sa povećanom pažnjom. Posebno je interesantno uverenje da uznemirujući ili teški snovi na ovaj dan zapravo označavaju
skori završetak dugotrajnih briga i potpunu duhovnu obnovu. Da bismo dublje sagledali dogmatski i moralni nauk koji nosi ovaj dan, moramo se osvrnuti na poučne primjere velikih crkvenih učitelja koji su vernike podučavali ne samo rečima, već i živim slikovitim primjerima. Jedan od najupečatljivijih priča jeste ona u Avi Isaiji. Želeći da svoje učenike monahe nauči večnoj istini, da niko od Boga ne može da primi nagradu ukoliko se u ovom zemaljskom životu ne bude trudio po Božjim zapovestima. Dakle, danas se podsjećamo važnosti i istrajnosti poštenog rada i zaštite onoga što vam je povereno. Neka nas primjer svetih mučenika Trofima Teofila, sveštenomučenika Apolinarija i svih 13 stradalnika podsjeti na snagu nepokolebljive vere, dok kroz poštovanje narodnih običaja i tradicija čuvamo mir, zdravlje i napredak u našim domovima. Koje od ovih običaja vi poštujete u vašem kraju? Da li ste čuli za neke od ovih zabrana ili verovanja od vaših starih? Pišite nam u komentarima ispod video snimka. Podelite ovaj tekst sa vašim prijateljima i porodicom kako bi i oni saznali sve detalje o današnjem prazniku. I ne zaboravite da zapratite kanal i ostavite like. Hvala vam na pažnji i ostanite uz nas do sljedeće priče.